Kuran hádisor elóm walalla bóli Robbul Alamin, zará alem ulama asé taralla bóli. Cúdu manúice noó, insán zati noó, jin zati noó, Robbul Alamin cómosto kiyóre tarár guná maf saibálla bóli thík gorí diyé. Emon ki hádis córifor moiddé formar, doriyar nice ze mas asé, sóñço sóñço mas, fuk lok asé, Robbul Alamin taráre-yó alem ulamalla bóli guná maf saibálla bóli thík gorí diyé. Oinno hádisor moiddé asé, "والنملة في جحرها." Endikka Robbul Alamin gañtor fiñáráre dó, ói alem ulamalla bóli guná maf saibálla bóli Robbul Alamin taráre thík gorí diyé. Tóile alem ulamar ze guná ókkol, sóñço sóñço kobira guná, ze cómosto guná, emne tará guná maf sónor haróne cúdu maf óiye de noó, Robbul Alamin emon emon zati ókkol, emon emon mohluk ókkol thík gorí diyé de, ói mohluk ókkole sob cómoi alem ulamalla bóli guná maf sar. Zura hoón subhánallah. Tóile tarár guná sob cómoi maf ót asé. E elóm ún aññí edde one zodi eskul wagairar moiddé, kolej, iunivarsitir moiddé tuaidde óile elóm ún no faiyúm. Zendikka honó manúice zodi hísab goródde óile, zemon giu tulé de dud edde fanittún, honó manúice zodi hísab goródde óile, hóde dud to kinite beci moónga, dud bad don, aññí házar házar manúic doriyar mazé lamai diyúm, doriyattú giu tulíbou. Endilla zodi fikír goródde óile, házar házar manúice doriyar mazé zodi cesta goródde óileyó ek fúça giu bair gorí no faribóu. Endikka honó manúice zodi duniyabi kolej iunivarsitir moiddé fuain farai zodi dini cíkka loiyóre cíkkito óibou, ar fua alem óibou, Kuran hádisor maána buzíbou, cé onuzai solibóu, endikka mone goródde óile ói bekufor moto ibáre kéyal gorá zaibou. Ze bekufe dud moónga de yíanolla dud no loiyóre fanittú ki tulíbolla bóli sar, giu tulíbolla bóli sar. Ek cáire formar, علم دین فقه است و تفسیر و حدیث، گرچه خواهی غیر ازین گردد خبیث. Zodi elmo din, feka endikka Kuran hádis baade, feka Kuran asé, hádis asé, cáire formadde Kuran, hádis, feka, ei cómosto tofsir, ei sair kisimma elóm baade zodi honó manúice duniyabi elómor zodi elóm hoó de óile, manúic ibáre cótan hoó zaibou. Tóile un elóm, elmo din noó, duniyabi malumat. Zodi duniyabi malumat inore zodi elmo dinolla zodi fit goródde óile, honíkka zodi búl no buijjón, zemon honó manúice Bormis foijjé, Inglic foijjé, Bormis Inglic in loiyóre zodi Kuran hádisor maána foródde óile, manúic ibár Bormis Inglicor estadir moiddé dó sóab óibo. Zendikka, zemon añára Kuranor zodi estadi gorí dile, hádisor estadi gorí dile, ere sóab fai, kiyólla Kuran hádisor maána forí dile. Endikka honíkka zodi Bormis foródde ei niyote, aññí un loiyóre Kuran hádis buziyum, ei niyote zodi ibá zodi Bormis foródde óile, Bormis estadir moiddé sóab asé. Kintu ze Bormis Inglic loiyóre cúdu duniya, duniya, aññí kissú sóori gorim, duniya hamaiyum, lak lak tiyar, ki nam buli hoó de, sóori gorim, endikka kéyal goródde óile, ibár zendikka estadir moiddé ki nam sóab nái, endikka ibá mastor, ibá digri fonor foriyó, ibár ek foicá foriman ibá sóab no faibó. Cáh Tala cáire formadde, علم دین فقه است و تفسیر و حدیث، گرچه خواهی غیر ازین گردد خبیث. Honó manúice zodi elmo din, Kuran, hádis, tofsir baade, feka baade zodi oinno honó elómor zodi elóm hoó de óile, manúic ibáre cótan hoó zaibou. Tóile un óilde cóitanor hassa. Ei elmo din sair kisimor bútore. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu Robbul Alaminor hañsé dil kúliyóre kúci óiyore hoór, Robbul Alamin, one duniyar moiddé bohút ducmon ókkolore, kiristan ókkolore, boro boro manúic ókkolore one duniyabi elóm diyon, duniyabi cíkka diyon, tará 5 lak tiya, 4 lak tiya hamar, forinna fua moloi zibá asé ibáre bafmaye dei no farer, 4000 tiya hamar. Endikka one taráre cíkka loiyóre cíkkito banaiyón. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu Robbul Alaminor hañsé dua gorédde, Robbul Alaminor hañsé kúci zahar gorédde, "Ó Allah, añí duniyabi cíkka loi cíkka onnanno sair, Robbul Alamin, un one jahil ókkolla buli raikkón de duniya." رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللأعداء مال. Ó Allah, añí duniyabi hono mal sombot loiyóre kúci noó Robbul Alamin, onor bák loiyóre kúci de, one hoiyón de Robbul Alamin, elóm, elmo din óile Kuran hadis, hadis feka endika tofsir, Robbul Alamin one añáre Kuranor elóm diyón, hadisor elóm diyón, Robbul Alamin Kuran hadisor elóm faiyóre añí onor loiyóre kúci ói giyói, alhamdulillah. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu dil fáçiyóre, dil kúliyóre Allah pak Robbul Alaminor kúci zahar gorér. علم دین فقہ است تفسیر و حدیث، گرچه خواهی غیر ازین گردد خبیث. رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللأعداء مال. فإن المال يفنى عن قريب، وإن العلم يبقى لا يزول. Elmo din zun asé, un óile sob somoi táibo, onor koborot foijjonto zaibo. Duniyabi elóm zun asé, duniyabi mal zun asé, un one moribar age age céc ói zaibo goi. Céc Allah Hozorot Ali rodiyallahu taala anhuye Robbul Alaminor hañsé dil kúliyóre kúci zahar gorér. Ó Allah, añára onor borat loiyóre, one añárare elmo din diyón, elmo din loiyóre añára kúci ói giyói. Ei elóm hásil goríbolla buli onottún sob somoi gunáttu basi táka foribó. Hozorot Imam Cafií rahmatullah alaihi eto boro alem, eto boro imam ónor babujudiyo Robbul Alamin tar zehénottu somoi somoi ki nam buli hoóde elóm súçi felaito. Nizor ustador hañsé zaiyóre hoódde, "Ai ustad ji," ustad accíl Waki, Hozorot Waki rahmatullah alaihi, "Ustad ji, añáttu maze maze zehénottu elóm súçi zagói." Tohón ustade hoódde, Hozorot Imam Cafi rahmatullah alaihi cekayet yíanor, nizor zehénor cekayet goijjé, hoto boro imam ónor babujudiyo. شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأوصاني إلى ترك المعاصي. فإن العلم نور من إلهي ونور الله لا يعطى لعاصي. Hozorote Waki rahmatullah alaihi, Imam Cafií rahmatullah alaihire wosiyot gorédde, "Ó Imam Cafií, ó Cafií, tuáñr zehénottu maze modde elóm súçi zagói de kiyólla hoi faro né?" Hoóde tuáñr háñça fiça, tuáñr sóke, endikka háte tuáñr sola firar modde somoi somoi guná zahir ói zagói. Guná ki nam buli hoóde guná ói zagói. Insán ónor haisiyote guná ói zonor harone, gunár harone tuáñr zehénottu elóm súçi zagói. Tóile ze fuainne gunár modde lifto táibo, fuain inor bútore ze elóm asé, elóm un bair ói zaibói. Kiyólla? فإن العلم نور من إلهي ونور الله لا يعطى لعاصي. Hoóde elóm zun asé un óile Robbul Alaminor fokkóttu hoóde nur, ze nur hoóde nur mani for, ze for hoóde ói guná tákonor harone guná zun asé un óile adar, guná tákonor harone guná zettór modde golibo zehénor modde, tohón nur bair ói zaibói goi. Tóile nur kiyólla for de adar honóttu ek zagar modde ki ói no fare, joma ói no fare, céhatolla buli. Te aijja añára fuainnóre fonná foráito sailé, fuainné bumi gorái de. Górottu maille fonnát no zai, fonnáttu maille górot no zai. Fuainné engori dure ki ói zargói? Sobsaite beci gunár ala mobail. E mobail yián górot endikka fuainné, maa bafe yó sar, fuainné yó sar, guná zettór modde óite, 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 óite zettór modde dobol ói giyé goi, ar fuainnóre fonná foráile fuainné bumi gorái de félar. Kiyólla ekkán hotá asé, motóra zominor mazé zodi nun faní lagilé, ekdom modde ar ki no ói, dán no ói. Endikka hubuhu, maa bafor suk, maa bafor hátor modde zettór modde guná laiggé, fuaye entu deikké, fuainnottú yó Aste aste guná lagite lagite sáda ainar mazé zendilla niki hala nukta bazite bazite ar dahá no zai. Hádis córifor modde asé, guná ekkán goille eggúa dag fore, hala dag, foitte foitte endikka kolob yián añdar ói zagói, ar bálaire kobul no gore. Muhtaram buzurg dustó, añí duwa ayat foijjí, ar duwa hádis córif foijjí, e ayat ebong hádis córifor matahate aziya gunár mobailor harone añára ki ki gunár modde lifto óir. Guná únore Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam hádisor modde ki hoiye, Robbul Alamin ki hoiye, ayat duwa ekkena gorí diyan diyóre fúni. Robbul Alamin formar, bortoman zugor modde zaga zaga, duane duane, góre góre zuwa kélar manúic ókkole am ói giyé goi, guná am ói giyé goi, ekzone arekzonottú deker, endikka tiañ hamar, haram tiañ hamar, manúic ókkol tuáñra hálal mone gorér. Un beggín mobailor harone aiccé. Robbul Alamin formar, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Ó iman ainné de manúic ókkol, ó iman ainné de manúic ókkol, tuáñra nicattún, zuattún, ki nam buli hoó de, basi táko. Nica ebong zuare sóri de félo. إنما الخمر والميسر والأنصاب. Endikka but fuzattún, butor ki nam buli hoó de, cirik gorónottún, tuáñra butolla kissú manonottún, unottún tuáñra basi táko. والأزلام, endikka agor jahiliyotor zugor modde manúic ókkole bála fali, endikka bot fali ókkol loito, zendikka ehóno kissú kissú manúicottú jahiliyotor adot asé, honó ekkán kissú goille mottor manúic ókkole toratori hóraf, ki nam buli hoó de, monhusi murallo, onasi óibo, endikka ekkán hotá hoó, unore hoó de bot fali. Córiyotor modde honó bot fali nai, one nek fali murallo fariban, nek murallo fariban, bála murallo fariban, honó ekkán jinícottú onasi murallo no fariban. Córiyotor modde yián mana, yián najayez. Endikka agor zomanar modde, jahiliyotor zugor modde kissú maincé hodún tiror mazé, uggúar mazé la ar uggúar mazé naam lekíyore, ki nam buli hoó de, dhibbar mazé golai dito. La mani noó, naam mani ói. Honó hazot zadde óile ektor modde manúic ókkole entú tir bair goittó. Tir bair gorí zodi la deikké de óile, tohón íbaye hóraf murad loito. La mani noó hoó de, añár haziyanor mazé zaito no hoó de. Zodi naam deikké de óile, añár haziyanor modde añálla faida óit fare, añáre zaito hoó de, hoiyóre zaito. Robbul Alamin sorasori formadde, unolla beggín hodún jahiliyotor adot, unor honó hakikot nai. Robbul Alamin tokdiror modde ziyán raikké yián óibo de. والأزلام, endikka ze monhusi onasi murallo, bortoman zugor modde kissú bura burittu fa za endikka hotá. Nek fali murallo fariban de, bot fali murallo no fariban. Robbul Alamin formadde, nica, zuwa, endikka but fuza, endikka bot fali murallo azlam, فاجتنبوه لعلكم تفلحون. رجس من عمل الشيطان. Un beggín óilde cóitanor amol. Un hodún nafaki jinis, cóitanor amol. Unottú tuáñra basi táko. Zodi basi táikko de óile, Robbul Alamin tuñí ze moksod loiyóre duñror, se moksodor modde tuáñre kamiyab goríbo. Zure hoón, alhamdulillah. Añí ar onor moksod ki? Robbul Alaminore razi gorón. Endikka duniyabi aró bout moksod asé ki nai? Nizor decór mazé firi zon. Tóile añí edde onor bútore zodi zuwa táke de óile, añí edde onor bútore zodi nica táke de óile, mod táke de óile, tablet táke de óile, añí edde one nizor moksod hásil gorí fariyum? Robbul Alamin tablet dehái der. Tuñí zodi moksod hásil goittó mone hoó de óile, لعلكم تفلحون, fala mani kamiyab on. Tuáñr moksod hásil goittó mone hoó de óile, ek nombor de tuñí nica sári do, endikka zuwa kéla sári do, tuñí but fuza, cirik wagaira in sári do, endikka tuáñr ki nam buli hoó de, jahili adot zun asé unore sári do. Zodi añí un sári no fari de óile, añár moksod foijjonto añí zai no farim. Hoto cúndor tablet, hoto cúndor rasta dehái de onor babujudo añí onor gunár modde lifto así. Muhtaram hazirin, ki nam buli hoó de, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor woktor modde uggwá Hares ibni Nodor accíl, kafer, boro mucrek. Hares ibni Nodor bibinno tejarotor uddecco loiyóre bibinno zagar mazé duñrito, bibinno decor modde sofor gorito. Sófor goríto, boro mucrik Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam loi sob somoi ducmoni goittó. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam zehón mosjidor modde Kuran foittó, Kuran telawot goittó, tohón kafer ókkol foijjonto dó sor gorí sor gorí aiyóre funitó. Emon Kuranor mojeza accíl, Kuran funile gom lagitó, Kuran funile ki nam buli hoó de aram lagitó. Céhatolla kafer ókkole iman no aníleyo, kintu mosjidor acefacé aiyóre sor gorí sor gorí aiyóre Kuran funitó. Háres ibn Nodore e somosto un dekónor harone itar bútore aró zoler. Fikir goijjé dé, hoó de añí sóforot zaile boro boro badcá ókkol, endekka bibinno dóronor ki nam buli hoó de boro boro manúic ókkolor tarikor kitab ókkol, gom lage de endilla endilla kissá ókkol, ki nam buli hoó de boi ókkol asé, boi un kini aniyum. Endekka aró gan bazna gore de maiyafuain ókkol kini ani aniyóre manúic ókkolore hoitó de, "Ó Mokkar manúic ókkol, hoó de tuáñra Muhámmodor dhakor mazé sára no diyó. Muhámmode zodi dhake de óile ekdom mazé tuáñrare hoó de kissá ókkol funaiyóre, koume Ad, koume Samudor hotá Kuran Pakor modde asé, ítarar kahini funaiyóre tuáñrare hoibo de nomaz foro, jihad goró, zakat do, tuáñrar jan mal hóros goró, en hoibo. Kintu hoó de añí en en mozar kissá hodún ainní, Kaisar Kisra badcár kissá hodún ainní, endekka de gan bazna gore de maiyafuain ókkol ainní, zuún saiyóre tuáñttu aram laibo, zuún funiyóre tuáñttu aram laibo. Kintu hoó de tuáñttu honó nomaz fora no foribo, honó jan hóros gora no foribo, mal hóros gora no foribo." Hone hoó de? Háres ibn Nodore. Rabbul Alamin Kuran Pak nazil goijjé. ومن الناس من يشتري لهو الحديث. Manúicor bútore kissú manúic asé, ze manúic hoó de lahwal hadis kini kini ane. Lahwal hadisor tofsir asé, kissú hoó de hóbor akhbar, boi ókkol, kissá kahini ókkol, faltu kissá kahini ókkol, gom lage de kissá kahini ókkol, agor agor badcár. Ar kissú hoó de no gan bazna gore de maiyafuain ókkolor hotá hoiyé de lahwal hadis mani. Ar kissú hoó de no, ze somosto jinise Rabbul Alaminor ebadotottún, Rabbul Alaminor yadottún gafel raké, e somosto jinis inore lahwal hadis buli hoó. Rabbul Alamin formade, kissú manúic ókkole lahwal hadis kini kini ane, endekka mobailor modde bibinno dóronor gan bazna wagaira sai, uno lahwal hadis, endekka zuwa kéla, uno lahwal hadis. Ze somosto jinise Rabbul Alaminor yadottu gafel rakibo, e somosto jinis unore lahwal hadis buli hoó. Rabbul Alamin formade, kissú kissú maincé lahwal hadis kini ane, kiyólla buli hoile manúic ókkolore Rabbul Alaminor rastattún gumra gori félaibolla buli tara ozante honó elóm sára manúic ókkolore Rabbul Alaminor rastattú gumra gori félaibolla buli, endekka ويتخذها هزوا, borong Rabbul Alaminor ayat mujezat ókkol loiyóre, Kuranor ayat ókkol loiyóre, Rabbul Alaminor hotá ókkol, ahkam ókkol loiyóre tara thatthai gore. Thatthai gore ki no gorer? Kuran hádisor hotá hoile, gan bazna zodi mana goille, ehón borong aró kissú kissú maincé loiyóre thatthai gorer. Nauzubillahi min zalik. Hoto boro hotá. Nizor komzuri zahár no gorer. Nize guná hamadde, nize mobail, nize gan bazna saádde yián, nizore nize mujrim buli mone no gorer. Borong ín loiyóre aró fohór gorer. Nauzubillahi min zalik. Rasul Akram sallallahu alaihi wasallam formar, كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Añár ummotor bútore Rabbul Alamin saádde óile somosto manúic ókkolor guná maf gori dibo. Zodi kobira guná óileyo, círiki guná óileyo, endekka ze somosto guná asé, sogira guná óileyo Rabbul Alamin saádde óile somosto guná maf gori dibo. Kintu zara guná goriyóre fohór gore, guná goriyóre manúicor hañsé zahár gore, endekka aró guná goriyóre guná no fán gori táke, endekka maincóre Rabbul Alamin honótto maf no goribo. Zore hoó, nauzubillah. Asé ki nai? Onora YouTube or modde saiyon, kissúdin age kissú gan bazna loiyóre ektelaf óil, ulamaye keram ókkol de ar hodún ki nam buli hoó de manúic loiyóre, zara gan bazna gore ítara loiyóre. Nauzubillah, añáttu beci boro afsús laiggé de, mane kissú kissú manúic asé de añára musolman dawa gore, musolman dawa gore, gan bazna loiyóre borong íbar fokké gan bazna loiyóre ubai zedún no gore yáttu beci goriyóre thatthai gore, aró ki nam buli hoó de yíanore zahár gore. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, añár ummotor somosto ummotor manúicor guná maf gora zaibo, kintu zara mujahir asé, zara guná loiyóre fohór gore, ítarar gunáre maf no goribo. Emonki one zodi elómor harone alem ulamare thattha goijjón de óile, ekkán hotá mone rakíban, one guná goijjón, nizoré nize komzur mone goijjón. Aññí gunáttu basi nofarídde guná gorídde Allah. Añáttu ki nam bole, nosai nofarídde saríri. Guná hamar. E guná goijjé de óile manúic íbaré Robbul Alamin jahannamot dibo. Kintu honó din na honó din jahannamottu Allah taalaye fak saf gorí gorí íbaré ki gorí faribo? Jonnotot dibo abar. Kintu zodi thatthai goijjón de óile alem ulamar loiyóre, Kuranor ayat loi thatthai goijjón de óile, tuáñr iman solob ói zaibo goi, tuáñr iman zaibo goi, ar jahannamottu firaiyonor suzuk no tákibo tuáñlla. Muhtaram hazirin, Robbul Alamin formadde, "ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا." Manúicor bútore kissú manúic ókkole bibinno gan bazna, neca wagaira, otóba bibinno bekar hotá, zune Robbul Alaminor yadottu gafel gore, endikka jinis ókkol kini kini ane, endikka jinis ókkol bana, gan óilok, zuwa óilok, lahwal hadis kini kini ane, ليضل عن سبيل الله, zune Allar rastattún ki nam buli hoóde manúic ókkolore gumra gorí fela, بغير علم, honó tarattu dini elóm sára, ويتخذها هزوا, cúdu kini ane de noó, zará dinor hotá hoó, Kuran hadisor hotá hoó, tarar ayat loiyóre, Robbul Alaminor ayat loiyóre, mojeza ókkol loiyóre, Kuran hadis ahkam ókkol loiyóre tará thatthai gore. أولئك لهم عذاب مهين. Robbul Alamin formadde, tarare duniyar modde azab diyum, taralla bóli ahérator modde tarare beizzoti gore de, endikka sasti ókkol thík gorí raikké, zure hoó, nauzubillah. Taralla bóli ahérator modde Allah taala beizzoti gore de, endikka azab ókkol taralla bóli thík gorí di. Muhtaram hazirin, ekkena gorí hadisor modde zai, ahadis óile Kuranor tafsir, hadisor modde ki hoór sai, Hozrot Abu Umama rodiyallahu taala anhuttu rewayat, tai formadde, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallame formadde, إن الله تعالى بعثني رحمة للعالمين. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, añáre duniyar modde Robbul Alaminor rohmotor sobob banaiyóre fathaiye, وهدى للعالمين, hedayotor sobob banaiyóre fathaiye. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam zodi no aito, añára círikor modde lifto tákitam, but fuza gorítam, nauzubillah, añárattu jahannamot za foitto. Endikka hók rastat uwai no faittam, hók rastar modde uçí no faittam, hók rastar uore añára soli no faittam. Ki nam buli hoóde, gumrahi óiyore, añára gumra óiyore jahannamot zaitam goi. Cétolla Robbul Alamin Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamore duniyalla buli rohmot córuf fathaiye, endikka hedayotor sobob banaiyore fathaiye. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam aró formar, وأمرني ربي عز وجل بمحق المعازف والمزامير. Robbul Alamin añáre duniyar modde fathaiye de ze somosto dul tabla asé, endikka ze somosto bañci wagaira, midiling, ki nam buli hoóde, harmoni wagaira asé, un beggúnore duniyattú hótom gorí felaibolla. Maazif hoóde bólle, maazifunor jama. Maazifun mani ze somosto dul tabla, tal óde endikka bazonare, gan bazona goríbar somot dul tabla no baijja, inore hoóde maazif. Ar mizmar bólle, mazamir bólle mizmarunor jama. Mizmar mani ze somosto bañci zatiyo zin, ki nam buli hoóde, harmoni wagaira, ar bañci baijja de ganor maze, unore hoóde mazamir. Ebar aiyón, bohú kiyé ozante, Robbul Alamin nize hoó بغير علم, bohú kiyé endilla hoódde fúna zaiya. Hoódde, un to decór gan gaiyé de, ére hono hóraf hotá no hoó. Ére hono hóraf hotá no hoó, in to decór gan. Ére in alem ulamattú in loi tana-tani gora fore. Nauzubillahi min zalik. Ére dul tabla asé ki nai? Ére bañci asé ki nai? Awaz asé ki nai ére? Dul tabla bañci nai? Gan unor modde? Onor midiling zodi, one kawali gayon, kawalir maze zodi midiling, endikka dul tabla, endikka bañci táke de óile haram, haram, haram. Un ar hotá no, one Kuran hadisor modde fikir gorí son. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam esposto bacai hadisor modde hoi diye, وأمرني ربي عز وجل بمحق المعازف والمزامير. Robbul Alamin añáre hukum goijjé de, ze somosto dul tabla asé, ze somosto bañci zatiyo gan bazanar maze estemal ó, e somosto alat zontro ókkol hótom goríbolla. E hadis ibáttu buzá zadde, un beggín haram. Cétolla añára zodi bála hotá óileyo, ére dul tabla táke de óile, ére bañci táke de óile haram. Tarfore zodi ultha hoón de óile, tarfore zodi alem ókkolor birudde hoón de óile, yián Robbul Alamin edde بينك وبين الله, one edde Allar dormiyanot faisala. Thattha gollai gorí hoiyón de óile, nauzubillah, imanor hótara asé. Ar nizoré nize komzur mone gorón, zodi gunáttú basi no faille, Rabbul Alamin tuáñre toubar toufik dan goríbo. Zodi esrar goijjón de óile, thattha goijjón de óile, onor imanor hótara asé, one touba gorí felon. Rasul Akram sallallahu alaihi wasallam aró formar, "والأوثان والصلب وأمر الجاهلية." Rabbul Alamin añára duniyait fathonor moksod ókkolor bútore aró moksod ókkol asé, ze somosto but ókkol asé, somosto but ókkolore bái felon. Cétolla Rasul Akram sallallahu alaihi wasallam Modinattú Mokka zonor fore, zehón Mokka fotá goijjé, tohón foila cúrur moidde 360 but báñgi félaiye. Hozrot Ibrahim alaihissalam zehón nize nobi de yián hoi faronor fore, ki nam bole, nizor bútore aste aste balai zettór moidde aiyér. Hozrot Ibrahim alaihissalame foila cúrur moidde baf ki nam bole but fuzo accíl, kafer accíl, mucrek accíl. Kintu Hozrot Ibrahim alaihissalame oinno fake zaiyóre, butor górot goliyóre, somosto but ókkol báñgiyóre, boro butor gordonar moidde kuroilore roké zil. Kuranor moidde lamba tofsir asé. Somosto nobi ókkole but báñgi félaiye. Honó but fuza zaito no. إن الحكم إلا لله. Ei duniya yián óilde, ei zomin yián óilde Allar, ei zominor moidde Allar hókum sára honó hókum no solibo. توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، ہندوستاں ہمارا، سارا جہاں ہمارا۔ Fura duniyai musolman ókkolor, kiyólla, ítara hókdar beci, ítara Allare fuzor de tolla. Ei zomin yián Allar, Allar zominor moidde Allar ahkam jari. Somosto but ókkolore báñgi félaibolla Rabbul Alamin añáre hókum goijjé. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, "والصلب", endikka kiristan ókkolor ze ekkán niki Hozrot Isa alaihissalamor bul akida, Isa alaihissalamor loiyóre bul akida asé. Tara hoóde Hozrot Isa alaihissalamore hoóde duniyar moidde suli sáçai mari félaiye. E hoiyóre tara sulir ekkán sinno raké sob somoi, gari wagairar moidde, gonzi wagairar moidde onora dekí dó laiggón, appongor moto ekka uggúa dair, ór mikká uggúa dair, uggúa lal koros asé, ibare hoóde sulbun. Ei sulbun yián itarar akida. Tara hoóde Hozrot Isa alaihissalamore hoóde, Hozrot Isa alaihissalamore suli sáçaiyóre mari félaiye, duniyar moidde mari félaiye. Tarar akida, bul akida yiánore Hozrot Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, Rabbul Alamin añáre hókum goijjé de, bul akida yiánore duniyaittú mitai félaibolla. Duniyaittú bul akida yián mitai félaibo. Kiyólla? Rabbul Alamin formadde, "وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم بل رفعه الله إليه." Rabbul Alamin formadde, tara kotol gorí no fare, tara sulit sáçai no fare Hozrot Isa alaihissalamore, bolke Rabbul Alamin soyong nizor kudrot estemal goríyore Hozrot Isa alaihissalamore asmanot tuli félaiye. Tarar bul akida yián. Tóile tara ze akida loiyóre gurer, tara giyani kualar. Rabbul Alamin formadde, "ولكن شبه لهم." Tara yián ma cókkor mazé asé. Kiyólla hoibar cókkor mazé? Tara Hozrot Isa alaihissalamore maitto gil, maitto zaiyóre gíri félaiye. Gíri félonor fore Rabbul Alamin tarar bútottu uggúa manúicore Isa alaihissalamor cókol banai diye. Isa alaihissalamore asmanot tuli félaiye. Tara zeggúa Isa alaihissalam buli direct maijjé buli nizor manúic. Tara foroborti sinta goredde, zodi Isa alaihissalam zodi añára maijjí de óile, añárar manúic uggúa hoçé giyói? Náki añárar manúic uggúa eçé Isa alaihissalamor cókol óiye de? Rabbul Alamin Kuran pakot formadde tara borong, "ولكن شبه لهم", tarare Isa alaihissalamor cókol banai diya giyé de, tarar bútore cók, tara yiánor mazé yekin no ói. Tara ze Isa alaihissalamore maijjé yiánor mazé yekin no ói. Tarfore tarar bul akida óilde Isa alaihissalamore sulit sáçaiyóre maijjé. Rabbul Alamin soyong formadde, "وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم بل رفعه الله إليه." Tara kotol gorí no fare, tara sulit sáçai no fare, bolke Rabbul Alamin Hozrot Isa alaihissalamore nizor kudrot estemal goríyore asmanor moidde tuli félaiye. Abar kiyamotor age Isa alaihissalam ummote Muhammodiya boniyóre aibo duniyar moidde. Tarar bul akida. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, Rabbul Alamin añáre duniyar moidde fathaiye de, e bul akida ín báñgi félaibolla. والأوثان والصلب وأمر الجاهلية, endilla jahiliya adot ókkolore mitai félaibolla. Bohút bura buri ókkolottú onora fúnit laiggón, bibinno ki bole jahiliya adot ókkol asé, bot fali murallo, hoóde háli gorá loi kiyólla no lor, en óibo, hoóde aziya matár ottú faik mater, aziya eçé hono manúic moribo. E dóronor hoóde bot fali, Amre jahiliya, jahili adot asé. Ónor hono hákikot nái. Hádis corifor moidde asé, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, jahili adot ónore mithai félaibolla buli Allah taala añáre duniyait fathaiye. Nek fali murad loi fariban, bod fali hono kissú murad lowa zaito no. Robbul Alamin tóile Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor duniyar maze fathonor moksodor bútore ze somosto dul dabala asé, ze somosto dul dabala bañci wagaira asé, ónore hótom gorí félaibolla. Ei zagar maze one loi fohór goron de óile, onor Rosulor ducmon óiban né naki dustó óiban? Onor Rosulor ducmon óiban. One alem ulamar ducmon óiban. Kiyólla tará alem ulamaye har wokaloti gorédde, Rosulor wokaloti gorédde. Muhtaram hazirin, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam ar hádis corifor moidde formar, يكون في أمتي خسف ومسخ إذا ظهرت القينات والمعازف. Añár ummotor bútore hóde hósof óibo, endikka moskh óibo. Hósof mani ki zanon né? Hósof mani, moskh mani oinno uggwá hádisor moidde tofsir gorér. Hósof mani Robbul Alamine zará guná gorér, gan bazna gorér, endikka bibinno gan bazna gorédde maiyafuain ókkolore ane, tará gan bazna sai, endikka manúic ókkolore loiyóre guná zodi am ói zar goidde óile, Robbul Alamin taráre sóho zomin yíanore hemmikka dosai félaibo, zure hoó nauzubillah. Yíanore hóde hósof. Robbul Alamin formadde, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, ومسخ, endikka hóde guná zodi beci gorédde óile, guná zeddúr moidde am ói zaibo goi, taráre Robbul Alamin ceharare faldai di félaibo. Oinno hádisor moidde formar, Hozrot Abu Malik Ash'ari radiyallahu taala anhu rewayot, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, hóde ar, ليشربن ناس من أمتي الخمر، ليشربن ناس من أمتي الخمر. Añár ummot ókkolor bútottu kissú manúice nicá háibo. يسمونها بغير اسم, kintu nicá háibo de tará nicár nam di noó, nicá no háibo, endikka nicáre tablet hoiyóre háibo, ar oinno oinno nam diyóre nicá háibo. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam 1400 bosór age tó loiyóre añárar hotá hoi di giyói. Hóde nicár nam no dibo, tablet hoibo, aró bibinno dóronor nicár nam asé ki nai, kintu nicár nam no dóriyóre háibo. يعزف على رؤوسهم بالمعازف والمغنيات. Tará sob somoi gan bazna wagaira, endikka natto maiyafuain loiyóre tará bibinno dóronor mocgulatot táibo. Mobailot óile ók, endikka zahiri óile ók, tará sob somoi gan bazna loiyóre tará ki nam buli hóde mocgulor moidde táibo. Robbul Alamin endikka manúic ónore يخسف الله بهم الأرض. Robbul Alamin zomin sóho taráre zodi guná am ói giyé de óile, Robbul Alamine sob, ki nam buli hóde, somosto manúicore zomin sóho yían moidde dosai félaibo. ويجعل منهم القردة والخنازير. Robbul Alamin endikka guná beci goitte goitte hozzotor maze farai zaibo goi. Robbul Alamin taráre banoror cehara, endikka cuoror cehara banai dibo, zure hoó nauzubillah. Onora kéyal gorí saiyon, zará tablet hái, zará sob somoi zuar maze lipto táke, tarár ceharar maze nurani yián zagói. Tarár ceharar maze nurani yián zagói. Hóde huzur, endikka de añára honodin no dekí, banor banai dibo buli Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor hádis, añí sokké dekí de yáttu aró beci sóhi, añár sokké deká micá óit fare, Rosulor hádis honóttu micá ói no fare. Rosule hoódde, ويجعل منهم القردة والخنازير. Allah taala taráre banor banai dibo, Allah taala taráre cuor banai dibo buli hoór. Añára to honodin no dekí. Muhtaram hazirin, Robbul Alamin sob somoi beggúnore no gore, mufassirine keram ókkole dui dóronor tofsir gorer, hádis ibar bekka goitto zaiyóre dui dóronor tofsir gorer. Kissú kissú hoódde Robbul Alamin duniyar moidde taráre cuor banor no banaileyó, tarár bútore cuor banoror sifot ai zaibo goi. Tarár bútore cuor banoror sifot ai zaibo goi. Behaiya, belojja óibo. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formar, ze somosto fuainne gan bazna goribo, gan bazna saibo, endikka ki nam buli hóde nicá háibo, tarár bútore corom homi zaibo goi. Ó ma boinain ókkol, sinta gorí saiyon, ekkena gorí sef táikkon. Ze somosto fuainne sob somoi gan bazna gore, nicá há, ítara cúdu bairor maiyafuainnor ikká kéyal zade no, nauzubillahi min zalik, emon ki góror ma boinainor uzu kéyal zagói taráttu. Endikka itihas asé ki nai? Bangladecor maze onora son, mobail wagaira maze son, házar házar asé. Nizor boinor loi zena goijje, nizor ki nam buli hóde, afon zon loi zena goijje endikka. Ín Rosulor hotá, añár hotá noó. وإياكم والغنى فإنه ينقص الحياء ويزيد في الشهوة. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra ganattú dure táko. Kiyólla hoi faro né? Hóde ganar harone manúicottú corom haya homi zagói. Endikka taráttu sex bari zagói. Tará bodmací zagói hoiyé diya. Añí bodor bacá hoiyé de. Tará bodmací zagói, taráttu corom haya bari zagói. Rosulor hotá. Etolla ze somosto fuainne gan bazna goré, añára mobail loiye boro kissú mone nogorír maa bafe. Zodi añár monttu, maa bafor monttu zodi uggúa fuaye zodi, ze honó fuaye zenar mazé lifto óiye de, maa bafe hondin bordac goríbo? Bordac nogoríbo. Ze honó ufaye fuaibare maribólla, ze honó ufaye fuaibare duñraibólla fikir goríbo. Muhtaram buzurg dustó, ó maa, ó boin, añár monttu mobail loiyóre laredde un zena goijjé diya tuáñra hóraf. Kiyólla hoi faro né? Íte mobail loi diyanor guná buli mone nogorér, íte zuwa kélar diyanor guná buli mone nogorér, íte zena gorér diyanor guná buli mone goré. Zena gorér diyanor zodi guná buli mone goré de óile Robbul Alamin tar dilor mazé ekkán dhor táibo diyanolla buli honó din toba gorónor toufik óibo. Kintu mobail laredde, íte zuwa kélar de, nica hár diyanor guná buli zodi mone nogoré de óile, íte honó din toba goríbolla toufik noóibo. E guná loiyóre jahannamot zon foribó. Céhatolla onor cámmottún íte zuwa kélar, íte Free Fire kélar, íte One Bes wagaira hoto bohút nam asé, nam to nozaní. Zuwa kélar, tóile zuwa kélar, añí onor guná buli mone nogorí. Otoso ín zenattú aró beci guná, háraf guná. Kiyólla íte onor guná mone nogoré de, íte to hone toba goríbolla razi no. Endikka Free Fire, Free Fire kélaiyóre one sámainno kissú zuwa kélaiyóre tiya faiyón diri, tiya faiyón diri, háram dinor hotá, háram de háram. One tiya faiyón, tiya ín háiyon diri, to onor bútore uggúa rokto no bare. Hozorot Kaab ibne Ujra rodiyallahu taala anhure Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam rahmatullil alamin accíl. Uggúa ummotor jahannamot zonnan bordac nogoré, sob somoi hañdi hañdi táke. Emonki Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam kiyamotor dinot sojda fori hañdi hañdi tákibo, zotokkón foijjonto Robbul Alamin uggúa ummotor jahannamor modde raké. Somosto ummot zettór modde jahannamot tuli aibo, tohón Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam holla tulibo. Endikka rahmatullil alamin ummotolla buli hoto maya, hoto doyar foriyo Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, ó Kaab ibne Ujra, hoto hono manúcor gusto zodi, rokto zodi háram háiyore zodi baijje de óile, manúic íba jonnotot zonor mustahik noó, jonnotot zonor layek nái, manúic íba jahannamot zonor layek. Zore hoó, nauzubillah. Tóile íba hoçé zaibo? Jahannamot zaibo. Muhtaram hazirin, dui tofsir goijjé. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, zará gan bazna goríbo, endikka manúic unor cehara, zará nica háibo, endikka manúic unor cehara Robbul Alamin banoror cehara banai dibo, endikka ki nam buli hoó de cuoror cehara banai dibo. Kissú mufassirin ekram ókkole formadde, hoó de banoror cehara sorasori noóileyo, cuoror cehara sorasori noóileyo, tarár bútore hoó de cuoror adot, endikka banoror adot tarár bútore ai zaibo duniyait táite. Robbul Alamin ahérator modde taráre ki nam buli hoó de beizzot goríbo. ولهم عذاب مهين. Kintu duniyar modde taráre kissúkkonolla zodiyo banor cuor no banaileyo, tarár bútore banor cuoror ki nam buli hoó de sifot ai zaibo goi. Kissú mufassirin ekram ókkole formadde, Robbul Alamin zettór modde nize erada goríbo, Robbul Alamin duniyait táiteyo taráre endikka gunar modde zodi hót faraiye de óile, beci guna goijje de óile, guna zettór modde am ói zaibo goi, taráre banor cuor banai dibo. Zore hoó, nauzubillah. Hozorot Daud alaihissalamor zomanar modde kissú maincóre banor banai diye ki no de? Kuranor modde fura gótona aiccé. Robbul Alamin guna zettór modde hót farai de goi, taráre banor cuor banai dibo, banor banai dil. E banor ín hono ehón foijjonto ar zinda nái, taráre ehte Robbul Alamin azab diyóre taráre céc gorí diye. Hozorote Tanobi rahmatullah alaihi nizor kitabor modde ekkán gótona lekér. Uggúa maiyafua, ze maiyafuare hóorot donor for óito loiyóre bohút cesta gorí saiye, boiddor hañse zaise, daktoror hañse zaise, hono bábe maiyafuattu bosór ke bosór zargoi, bacca no ór. Maiyafua beci sintat fori giyé goi, bicéc gorí ór góror mazé zodi bacca no ó de óile maiyafua ekka beci cormindat táke. Endilla maiyafua bicí ferecanit, ocantit. Guná goitté goitté maiyafuattú dil adár ói giyé goi. Bibinno dóronor akida loiyóre dil adár ói giyé goi. Ek din na ek zagar modde ek melat zadde eçe deké de uggwá kahen boi táikke. Kahene áttoré sai saiyóre bóbiccót hoó de kahen. Zuúnor hañsé zonnan haram. Endilla kahen uggwá dekonor fore kahenore hoódde, "Ó bá, ó kahen, añáttu ki óiye só? Añáttu bacca óibo ki no, ekkána gorí só. Añáttu ki goillé bacca óibo de?" Tohón kahen hoódde, "Ó maiyafua, tottú hoódde bacca óibo, añí ekkán amol dahái dim, amol yián gorí faillé." Hoódde, "Ó kahen bái, ekkána hoó na amol yián ki?" Tohón kahen hoódde, "Tuáñr góror modde ze Kuran Córif asé, Kuran Córif íba loiyóre batrumot dhukíba. Hoódde Kuran Córif íba zodi tuáñr nice diyóre, tuáñr nice diyóre zodi Kuran Córif íbar uore gusól gorí faijjó de óile, hoódde tuáñttú bacca óibo." Zore hoó, nauzubillah. Maiyafua kúci ói giyé goi, dil adár ói giyé goi, maiyafuattú guná goitté goitté bacca fadde óile maiyafua kúci. Maiyafua gunáre no dhorar. Maiyafua e ónor fore nizor óriré hoiyé, hónor fore óri comki giyé goi, hoódde endilla honódin ói no fare. Íba óilde Kuran, Kuran añárar zibonor dostur, Kuran añárar zibonor ain kanunor boi. Kuran loiyóre añára soliyum, Kuran loiyóre añára jahannamottú basiyum, jonnotor modde zaiyum, honódin ói no fare. Maiyafua edin honó babe no goré. Tarfor din óri nizor fakgóror modde zaiyóre haz gorér, haz gorér. 8ta, 9ta, 10ta, 11ta bazi zargói, nizor bouma ki nam bóli hoódde rumot no ailér. Hothát modde órittú dilor modde top hái giyé goi, dhor ai giyé goi. Hoódde fotidin to nizor bouma rumottú 9ta, 8ta bazi neeli zagói, aziya 10, 11ta bazi dódde kiyá no ailér. Tohón óriye hothát modde duñriyóre rumor modde zai sar, rumot zai sonor fore deké de bouma nai, taratari masar yián zai saiye, masar maze deké de Kuran Córif nai. Abar yiántu duñriyóre batrumot zai saiye óriye, kintu batrum bútottu fuk, honó awaz no aiyér. Batrum baijjaite baijjaite batrum kúli giyé goi. Deké de batrumor modde nice uggwá Kuran Córif foijjá, dháke uggwá cuar tiya modde, zore hoó, nauzubillah. Uggwá cuar tiya ya dháke ar Kuran Córif nice fori táikke. Óriye taratari Kuran Córif loiyóre, suma tuma háiyóre, matár modde, bukor modde bazaiyóre, óriye Kuran Córiforé masar modde loi zaiyé goi, fice fice cuar íba baire ai giyé goi. Baire aiyóre bandar modde tiyai táikke, beggín buzíbolla Rabbul Alamin cókti diyé, kintu awaz kúli no fare, cuar, ki nam bóli hoódde, cuaror cókol ói giyé goi. Muhtaram hazirin, óriye e bou íbare, ó bouma hoi hoiyóre hétab gorí goríyóre hoódde, tui to boro oforad gorí felaiyós, tui eto boro oforad gorónor harone Rabbul Alamin toré duniyar modde sasti diyé aziya. Kissúkkon fore nizor fua zamai sóorittú aiyónor fore deké de uggwá cuar barandar modde, maaré dhak mari hoódde, "Ó ma, tui cuar íba no dekós né, cuar íba no dekós né?" Tohón maye hoódde, "Ó fut, íba cuar no, íba óilde bouma, íba óilde añáro bou, íba cuar no." Hoódde íbaye endikka endikka Kuran Córif loiyóre beyadobi gorónor harone, guná goitté goitté dil hala ói giyé goi, Kuran Córif loi beyadobi gorónor harone Rabbul Alamin aziya e obosta gorí diyé íbar. Fuaye hotá fúnonor fore sáte sáte almarittú guli niyalaiyóre guli dóijje, mari félaibo nizor bouwore, cuar boni giyé goi. Tohón nizor maye hoódde, "Ó fut, Rabbul Alamin íbare duniyait táite azab de félaiye, cuar banai diyé, ó fut, íbare no maris, ar maronor dorhar nai." Tohón fuaye guli félai ki nam bóli hoódde, cuar íbare faáñr modde mari diyé. Cuar íba Hozorot Acraf Ali Tánwi rahmatullah alai bortoman goitté de endikka góthona. Hozorot Acraf Ali Tánwi rahmatullah alai formadde, hoódde cuar íba faáñr modde 3 din ikka dikka goitte goitte no hái no liyóre mori giyé goi. Nauzubillahi min zalik. Rabbul Alamin duniyait táite yó endikka beyadobi gorónor harone, guná hód barónor harone tarare cuar banai dibo. Cehara. Muhtaram hazirin, aziya Rabbul Alamin ónore rohom korom goríyore, ónore cuar no banar, banor no banar, yián 100% sóhi, cuar banaibo de yián, banor banaibo de yián, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor hotá. Rabbul Alamin kintu tuáñre cuar banor no banar de yián rohmot. ويجعل منهم القردة والخنازير. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam ar formar, يمسخ قوم من هذه الأمة في آخر الزمان. Ahéri zomanar moiddé hoóde añár koumor bútottu kissú manúic ókkolóre moskó gorí diya zaibou. Moskó mani cehara falthai diya zaibou. Cúor endikka banor banai diya zaibou. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, qiradatan wa khanazira. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam aró bekka gorí der, tocrí gorí der. Zará náki gan bazana goré, endikka manúic ónor cehara óde ki nam buli óde cúor óde banoror cehara banai diya zaibou. Sahaba keram ókkol fusár lor, qalu ya Rasulallah, ó Allar Rosul, alaysa yashhaduna an la ilaha illallah? Tará ki Allah ek de, Allah sára honó hók mabud nái de yíanor sakkí no de náki? Wa anna Muhammadar Rasulullah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam de Allar Rosul yíanor sakkí no de náki? Manúic ínoré ki Allah banor de cúor banai félar? Tohón Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, qala bala. Yasumuna wa yahujjuna wa yusallun. Hoóde tará ruza raké, tará hój goré, tará nomaz foré, tará kolimaye cahádotor sakkí de, Muhammad Allar Rosul de yíanor sakkí de. Qila fama baluhum ya Rasulallah. Ó Allar Rosul, somosya ki, haron ki? Tarár kiyólla cúoror cehara, banoror cehara bani félar? Tará zodi nomaz foredde óile, tará kolimaye la ilaha illallah zodi foredde óile, sakkí dedde óile, tará zodi nomaz foredde óile, hój goredde óile, tará ruza rakedde óile, taráre cúor de banor banai félonor haron ki? Tohón Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, ittakhadhul ma'azifa wal qainat. Tará hoóde sob somoi gan bazna, gan bazna goré de maiyafuain loiyóre, gan baznar alat loiyóre sob somoi fori tákito, hétolla buli tará Robbul Alamine sasti dibo. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ Robbul Alamin zaga yián óilde ibrotor zaga hísabe duniyar moiddé añáráre fathai de. Somosto kissú Robbul Alaminor mokhlukat ókkol sai sai ronottu añáttu ibrot asól goron foribo. Duniya yián óilde Robbul Alaminor naformani goríbolla, tamacá goríbolla e dónor fathai de noó. Hozrote Nafe rahmatullah alaihi formadde, ek din na hoóde añí rastattú haçir, Hozrote Ibne Umaror fúañti dekí de, ór moiddé Hozrote Ibne Umar rodiyallahu taala anhu nizor hanor moiddé át diyóre rastattú ek saide ói giyé goi. Tohón Hozrote Ibne Umar rodiyallahu taala anhu kissúkkón fore aró hoódde, "Ó Nafe, tuñí kissú fúno né?" Tohón Hozrote Nafe rahmatullah alaihi formadde, hoódde, "Añí kissú no fúnir." Hozrote Ibne Umar rodiyallahu taala anhu on lonor fore, nizor hanottú on lonor fore hoódde, ek din na Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam endikka háñçi zadde obostár moiddé gan bazna bacír awaz fúniyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añí zendilla, فصنع مثل ما صنعت, añí zendilla hanor mazé oñl di, endikka hoóde Rosule han di accíl, oñl di accíl. Hanor mazé oñl di. Ehón hono añí dui unole kamale tokwa, beci tokwa accíl de hétolla buli, endikka awaz sóttu basi dó. Kiyólla? الغناء ينبت النفاق كما ينبت الماء الزرع. Gana hoóde uno bóle kolbor mazé emon babe nefakiyot ki nam buli hoóde foida goré de, endikka fiskiyot nefakiyot tuáñr kolbor mazé foida goríbo de, zendikka naki hoóde kétir mazé faní donor harone kétir két kura ki nam buli hoóde sara sura zendikka naki bol hái uçé, endikka hoóde tuáñr gana gan hogaira fúnonor harone tuáñr kolbor mazé nefak endikka baribó. Tóile ei endikka gana iín endikka hóraf jinis. Tóile gana etolla Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam rastattú háñçi zaibar somot samanno awaz fúni diyó nizor hanor mazé oñl dhúkai di. Hozrote Ibne Umar rodiyallahu taala anhu yó e ganar awaz fúnonor sáte sáte nizor hanor mazé oñl dhúkai di félai, zate awaz sóttu no fúne. Tóile yián óilde kamale tokwa, beci tokwa accíl de hétolla buli. Añí don tohón hanor mazé oñl don no foribó, tobe yáttu toratori sónnan añí don olla buli behétor beci. Endikka duniyar moiddé zará gan bazna goríyore, gan bazna fohór, gan bazna goríyore fohór goré, gan bazna goríyore endikka Free Fire kélaiyore tiya foicá hamai, nizor haram jinis hái dóile, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, إلا كانت النار أولى به, ibálla buli jahannam óilde beci mustahik. لا تزول قدما عبد لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه. Robbul Alamin onore cámme yó dui hái maittó no dibo, ficcé yó dui hái maittó no dibo. Zetukkún foijjonto tuáñr juanor halot, tuáñr umor ekkán dille Robbul Alamin umor yián hoçé háraila sualor juab di no faro. Ó juan fuain ókkol, aziya rasta rasta, rume rume endikka duan fathor modde kúci aci gorí aiyé done Free Fire or modde lifto asé, zua kélar modde lifto asé. Aziya one 1 gónta, 1 minit, 5 minit one bekar cómoi háraite laiggón de yián. Ei cómoi yiánor zetukkún foijjonto Robbul Alaminor sualor juab di no faro, etukkún foijjonto onore ek hái ficcé maittó no dibo, cámme yó maittó no dibo. Robbul Alamin aiyóre onore gola thánda laiggé, awaz uddú no aiyér endilla óibo. Robbul Alamin aiyóre onore beggúnore nizor fuainnor uzu kéyal rakíbolla, bicéc gorí bortoman zugor modde mobailor modde házar házar zua, házar házar zua. Binna tuáñgor accíl de, goni accíl endilla fua, háinna fokir ói zargói, háinna fokir accíl de endilla fua, hóthar modde tuáñgore. Tobe endilla tuáñgor óileyo, e tuáñgoriye tuáñre jahannamot loi zaibo. Añárar iyáত uggúa náki 20 lak tiya faiyé. Hái hái, aiyé de afsus. Iín loiyóre háiyoré íte rokto baráibo duniya. Rasul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, endikka córil yián jonnotot zonor mustahik no, إلا كانت النار أولى به, esposto bacá íba jahannamot zaibo. Allah Rabbul Alamin bicéc gorí fuain cúainnor uzu kéyal rakíyoré, ei háram cízottú basai rakíyoré, Rabbul Alaminor hókum onuzai, Rasul Akram sallallahu alaihi wasallamor torika onuzai solibálla bóli toufik nosib formuk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. وقال تعالى في آية أخرى: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى بعثني رحمة للعالمين وهدى للعالمين. وأمرني ربي عز وجل بمحق المعازف والمزامير والأوثان والصلب وأمر الجاهلية. رواه أحمد. وعن أبي مالك الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليشربن ناس من أمتي الخمر يسمونها بغير اسم يعزف على رؤوسهم بالمعازف والمغنيات يخسف الله بهم الأرض ويجعل منهم القردة والخنازير. رواه ابن ماجه. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Durud corif. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قلب میں سوز نہیں، روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ توحید کی امانت سینہ سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ مسلم ہے ہم، وطن ہے سارا جہاں ہمارا، ارکاں زمیں ہمارا، ہندوستاں ہمارا۔ باطل سے دبنے والے اے آسماں نہیں ہم، 100 بار کر چکا ہے تو امتحاں ہمارا۔ Alhamdulillah, Allah pak Rabbul Alaminor beintaha ocím ogonito meherbani, ze Allah Rabbul Alamin aññí ar ónore duniyabi bibinno perecani, ocanti, pahár, porbot, cómudro, ziyelhána, aró duniyabi bibinno mocgulatottún Rabbul Alamin aññí ar ónore basi basi cúni cúniyóre Allah ebong tar Rosulor hotábattara hoó cúna goríbolla buli toufik diyé de yíanor kalimatu cúkur adai gorí, alhamdulillah. Toh añár age alhamdulillah añár aziz cóñtho bái, afon bái, toh macállah beci dil kúci ófan goríyore boyan goijjé. Kabile tarif, tarif no gorí no farir kiyólla? Ó héno no jomatot foré de fua. Kintu añára no jomatot forí de añára maikot dóri no fari. Alhamdulillah, ó sair jomatot añáttu foijjé. Aró oinno oinno huzur ókkolottu foijjé. Toh alhamdulillah, kúb cúndor goríyore Kuran hádisor hotábattara hoiyé, ólla dua goríban. Rabbul Alamin óre zate cámme dinor dai, háles dai banai. Beggín hoón amin. Bicéc gorí aijjar e mahfillán kayem goijjé de Waliyullah sáheb damat barkatuhumul aliya, tair uggwá fua Kuranor háfez. Ei Kuranor talim, Kuranor háfez ói faron, yián hono cóñço ekkán bicóy noó, bout boro bicóy. Zodió añára dekíte kuruta fáça otóba sáta wala foróinna fuain dekíte añáráttu homor dhíkka lage otóba kissú noó en dhíkka lage. Kintu Rabbul Alamin taráre emon cómman dede, emon cómman dede, uggwá badcá zodi honó zagar mazé aiccé hoódde óile, badcá íballa bóli lal gadi bicá de. Bicá de ki no de? Rabbul Alamin cóyong ei cóñço cóñço faki ókkolla bóli, Kuranor háfize Kuranolla bóli Rabbul Alamine córacóri especial guard, Rabbul Alamine feresta ókkolor fakáre, itarar ze hodún ki asé, dhana asé faká, e faká unore tarar cómmanolla bóli bicá de. Dure hoón subhánallah. Rasul Akram sallallahu alaihi wasallam formar, "وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب العلم." Rabbul Alamin feresta ókkolore especial guard de. E talebe elom, zodió dekíte homor dhíkka lagileyó, na cúndor lagileyó, fáça kurta lagileyó, duniyabi badcáre no de, Rabbul Alamin hono muhaddes, mufti, waliyullare no de. Rabbul Alamin zara talebe elom, háles elom tolob gorer, Kuranor elom tolob gore, Rabbul Alamin especial guard loiyóre tarare feresta ókkolor faká bicá de. Zure hoón subhánallah. Endikka gorí Rabbul Alamine cómman gore. Rasul Akram sallallahu alaihi wasallam arek hádis corifor modde formar, "وإن العالم يستغفر له من في السماوات والأرض حتى الحيتان في جوف الماء." Rabbul